Kaile hindi zirna paten kan lo thling le ta a he channel hi khongai taka min subscribe pa min lo share sak turin kangen masa chu ni tun tuma chuan zirlai te ta na tangkai tur grammar lampang tlem hantar langila chu vachan kan ti a number ti na ni ek vachan singular number bahuvachan plural number ti chuan voina hian ek vachan atanga bahuvachan a siam dan singular atanga plural a siam dan kan zir don ani ahmasa in singular number ni si masculine gender ni box si kha engtin nge plural a kan leang ti khalo en hmasa taila entirna pathum zel karon pedon ani kala adha chuha heng hi masculine gender vek an nia atop hi han enta ula a sign kan muveka hetianga atopa a sign a oma masculine gender pooling kan ti kha ani bok chuan plural a hetiang hian thlak tur ani kale adhe chuhe kale adhe chuhe a om zia chu atopa a sign kha kan paya achunga a sign kan da vek ani atopa a sign kha pai maka achunga a da kha answer chu ani mai ani feminine gender striling kha lo sei vele ta ila mala kala mata mala kala mata atopa hian a sign a om ve vek thova amai ro chu feminine gender chu a thlak dan kha alo dang le ta a entir na hilo en le ta ila heta hi chuan engma pai lovin api a vowel kan da anga achunga chandra bindu kan bel zel don ani hetiang hian entir na mi ang hian malae kalae matae an lo ni ta ni hetiang hian heng thumal pathum te hi feminine gender tho an ni a striling ti na ni chu ladki sabji galti atopa hian bari i kan ti mai i sign kha om veka hetiang hi alo om chuan i sign kha ate jok i sign in kan thlakang ama sabera hetiang hian tiang hian kan thathiam em o atopa i sign om kha ahmalama i sign in kan thlak phota ti chuan chumi zo le chuan ya le a sign ba ka achunga chandra bindu kan da le a ti chuan tiang hian alo chuak ta ani ladkiya sabjiya galtiya a horop to ber kha consonant vyanjan kan ti khalo ni ta ang sela hei feminine gender vek ani a pustak gai pencil te hilo ni ta ang sela hetianga hi chuan achunga a sign le chandra bindu kan da zel don ani hetiangin tikhan kan thathiam tura ngaila achunga a le chandra bindu kan da ani achunga dot in mu hi bindu ni loin chandra bindu ani a sign a oma wangin hetiang hian chandra bindu chu kan da ani ka channel te min lo hlut saka wangin kaloma khongai takin min lo share sak ula zirlai tan phei chuan atangkai hle don ani in hriat du apiang comment lama po min lo zot thiang kalome